Тоьпаш хӀунда кхуьйсу, хаьий шуна? Ассаламу Ӏалайкум. Кхаа марха кхобуш ду. Уже марха бутт болабелла хьуна? Кхаа болуш бу. Всё, Дала беркате бойла. Ма вешан. Дала реза хуьлда. Давай. Давай. Ва хаза ду. Сы ма тешо. Ва, ва. Хайрул, догӀа жа? ДогӀа жа, Хайрул, салют. Чекхвели. Хьокъажа, Саат, Саат. Иштта дела. Давай. Ана, да, обалда манаш. Яна, бу мели язи. Ана. Амин. Амин, я АллахӀ, Дала къобал дойла марханаш. Я, за чё занято? Уже лайна. Ассалам. Я так уже. Ещё конфетку. Конфеты? До чего, до керту? Шу керта хӀунда ца дуьйцу? Хорошо. Дукха лахьийначух тера ду. Халифса 8 тӀоьрмиг лахьийна моьтту суна. ХӀокхо массарца со яьлла кхуьнан. Аза шен кӀадвалар яхьийча, иштта лахьийначу санна яц. КӀадвелла хӀара, наб кхетта хила, суна кхетта ца луш. Кхоьру молла кхойкхуш ю пресса. Кхоьру молла ма ду цӀа. Мухьаммад, амма лайна яц тхан? А? Тхан хӀума ца лайна, Мухьаммад? Тхан лаур эрим да. الحمد لله رب العالمين. Как дела? Нормально? Где мама? Хорошо. ДӀахо балда. ламаз ду хӀара. Кхин хийцаделла хӀума дац цунна. Хьалхара ракаӀатехь, вай хьалхара ракаӀатехь ворхӀ такбират дийр ду, такбиратул ихьрам доцург. ШолгӀа ракаӀатехь пхиъ такбират дийр ду, и хьалтӀехь такбират доцург. ТӀаккха диснарг вай хӀинцалц ма деш, деш ма долу суннат ламаз, ма дара ши ракаӀат ламаз ду. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن Амин. КхоалгӀа, хӀара мархий бутт буьйцучу хенахь, аяташкахь: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان» бохуш. И аят шаккхенгахь хӀун ду аьлча: «إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليؤمنوا بي وليستجيبوا لي لعلهم يرشدون». «إذا سألك عبادي», боху АллахӀ Дала, шен лайш шех лаьцна соьга хаьттича, «فإني قريب», ша герга ву хьуна, боху АллахӀ Дала.